Wel, mae gyda ni torch o gnau castan, madarch a ffanas, sef cynwysion tymhorol a digon ohonyn nhw ar gael ar hyn o bryd. A mae'r ryseit hyn hefyd yn addas ar gyfer bobl sy'n vegan ac yn llysieuol hefyd. Wedi dechrau'r broses a wedi ffrio fan hyn 4 shalot wedi dorri'n fan a 4 ewyn o garlleg. Rhain wedi coginio mewn chydig bach o olew. Wedyn ni wedi ychwanegu y madarch na, y chestnut mushrooms, 500 gram o rheina wedi torri'n fan. Ac coginio nhw gyda chydig bach mwy o fenyn wedyn ni. O'n i'n gweud bod braster yn dda i ni, wel mae tyma bach o fenyn neith e ddim drwg i ni. A wedyn ni'n ychwanegu'r perlysiau, sef rosemary a thyme. Mae'r rein, wrth gwrs, mae'r rein yn dod ar ardd ac yn tyfu'n braf yn ystod y geia. A ti di roi rai ffres mewn hwnna nawr? Do, fi di roi rai ffres. So, felly, tymod, llawn diwrnod neu llwy fwrdd go lew wedi torri lan yn weddol fan. Gadael hwnna'n tyma bach. Wy'n mynd i roi bach o gic yn hwn, gyda bach o chili. Sef rai chi roi chili yn y fe, chili flakes yw'r rhain. So, 1 llwy de o rheina. Rhaid i ddweud, pan ni lawr i stiwdio yn harach, dwi wedi cyfarwyddo fo'r ogla wan, ond argodd ogla nodoligaeth go iawn i gael efo'r cynwysion yma'n cael ei ffrio, oedd yn arbennig. Wi wedyn hefyd wedi ychwanegu sherry. Nawr, ond chi'n sôn am y Nadolig, mae pawb a ffotel o sherry yn y tŷ os ar gyfer Nadolig. Felly, wedi ychwanegu tyma bach o hwnna, a'i ferwi fe, a mae di anweddu nawr, a mae di amsugno mewn i'r madarch, fel chi'n gweld. Felly, mae hwnna nawr yn barod nawr i ni fynd ati i wneud gweddill broses. So, be ni'n neud yw cymryd hanner hwnna a roi fe yn y prosesydd bwyd. A gen i'n mynd i chwirlio hwnna tan bod e'n eitha llyfn. Ni'n cadw hanner achos ni moyn bach o ansawdd, ni moyn bach o crunch, a ni moyn darnau bach o fadarch ac yn y blaen trwy'r... Achos ti'n gwybod, wyt ti, Sials, ti ddim yn bita cig. Mae gymaint o bwyslais ar y twrci neu'r goes neu beth bynnag ydy'r cig. Ond ti'n gwybod, os wyt ti ddim yn bita cig, wyt ti hefyd eisiau rhywbeth moethus, neis, wahanol, yn dweud? Yn hollol, a pam lai, ti'n gwybod? So, mae yna bach o waith yn glwm wrth hwn, ond mae yna waith yn coginio'r twrci a stwffo fe a beth bynnag yn osa. Felly, cnau castan sydd fi fan hyn, chestnut. Rhain wedi i coginio, a chi wedi prynu nhw mae pacynni wedi coginio'n barod. Wedyn ni, cnau wedi tostio fan hyn, 200 gram o cnau cymysg wedi tostio. Fi'n di cadw hanner nhw, a wedi torri nhw wrth y man. Ac wedyn ni ychwanegu hanner at hwnna. Felly, dyna'r oll am y tro. Stwffin castan, chestnut. Dwi'n licio nhw fel maen nhw'n amrwd, cofio, jyst fel maen nhw. Wedi rostio. Wedi rostio. Ond so hynna'r ffordd yn. Sy'n dweud mwy o bobl yn gwerthu nhw nawr. Dwi'n ni pecyn bach gan y stryd yn dweud. Ond, Reit, so wneud hwnna tro nawr. Llech chi'n neud yn fwy llyfn os chi am. Newn ni ychwanegu hwnna at y fowlen. A... Gawn ni fewn y mas, ble ma'n... Llwy di mynd y goll. Llwy sydd di mynd y goll. Ie, dyna fo. Ac wedi ni briwsio'n bara. 5 tafell o fara. Fi'n defnyddio bara cyflawn. Ac cwnwe fan hyn. Mae fe bron rhyw 200 gram, rhywbeth tebyg. Wedyn ni, mae dyn ni'r madarch gwyllt yw'r rhain. Mae rhain wedi bod yn socion, tyma rai sych i nhw, wedi bod yn socion o'n i fod roi'r un yn y prosesydd. Newn ni just... Newn ni ymwan fficio bod nhw wedi bod, ie. Newn ni roi nhw mewn fel fan. Mewn fel fan. Mae wedi digwydd. Felly, beth ti di socio nhw? Just mewn dŵr. Oce. Ie, dŵr poeth. A wedyn ni, maen nhw'n amsugno'r dŵr. A wedyn ni, gweddill y cnau castan fyna. Parsley. Lot o gynhwysio am hyn. Yn ti angen yn dwi ti gael blas neis? Wel, wyt, yn hollol. Gweddill y cnau. Beth aros ti fi? O, allu geiron. Na ni, rhyw 100 gram o hwnna. Eisiau bowlen fwy o seis? Eisiau bowlen fwy o hwnna. Mae gwaith cymysgu nawr. A mae rhaid ni hefyd gofio i roi halen y piper, achos mi ddim wedi ychwanegu unrhyw halen. A mae eisiau tipyn bach o halen fan hyn, achos mae yna lot o friwsion barod yn ni a panas. A dyw'r cnau ddim yn ei hallt. A mae panas yn eitha melys, yn dyn nhw? Ydyn, yn hollol. So, rhaid, cymysgu hwnna'n dda. A gwir y gwir, fi'n mynd i ddefnyddio'n llaw, os chi, maen nhw yn lan, achos mae y dipyn yn gyflymach i ddefnyddio'r llaw. Na ni. Mae'n
gymysgedd moethus iawn, a lot o bethau yn mynd i fewn o does amrywiaeth. Oes, mae lot o amrywiaeth o bethau. A mae yna lysiau yna, mae yna gnau. Felly mae yna protein, llysiau, bach o ffrwythau. Wrth gwrs, mae'r tigeiron fel ma nhw yn weddol sir, yn dyn nhw. So chi'n mynd i gael bach o flas hwnna, y perlysiau, winons, a'r madarch wedyn i bach o sherry. Nawr, os yw hwn bach yn sych, dwi ddim yn ffôl ar hyn o bryd, gallech chi ddefnyddio peth o'r hylifin, o be o'ch chi'n socian y madarch mewn, mae hwnna'n mynd i roi mwy o flas. So fel fod, fel, Wel, yn weddol lib, ti'n bod... Ti'n bod yn glynu fe gilydd. clywed yn sgolchan nawr. Bach yn glatch, fel ni'n gweud. Fel, ti'n iawn, Sian. Ti'n mynd gweud glatch? Na, Gair deheuol yw glatch. O ie, mae'n... Dwi'n mynd gwybod sut mae fe'n Wel, cyfieithu. clatch, oedd reid wrn i rywun. Clatchen fyd, ie, mae hwnna'n... Pa'n i'n un i fi. Glatch ydi... Wel, dwi'n mynd gwybod. Glatch, dwi'n mynd gwybod, ie. Ie, llaeth. Llaeth, ie. Moist, neu beth bynnag, ie. Felly mae hwn yn mynd mewn i'r ffwrn nawr am ryw awr a hanner, 180 Celsius, nwy rhif 4. Fi'n rhoi ffoil yna fe i ddechrau, lle bod y brown o gormod, wedyn tynnu'r ffoil i'r top gael sychu. A wedyn ni tynnu fe mas. Nawr, mae hwn yn gret, achos llwch chi'n wneud o hyd y camen lan y 2 ddwrnod cyn y dolyg. Reit. So, sy'n ffantastig. Fe ti'n cael rhoi yn yr oergell fel ma fe? Ie, rhoi fe yn yr oergell fel ma fe, a mae'n barod, a wedyn jyst rhoi fe yn y ffwrn, ti'n dydd Nadolig. Ti di wneud goginio fe noswyl Nadolig, a'i ail dwymo fe. Felly yn y ffwrn am pa wres a pa hyd? 180, nwy rhif 4. Oce, a dyn yr un gorffenedig i weld... Yr un gorffenedig fyna. A na fe, gawn ni glasu hwnna nes lan dy ti, Nerys? A fi'n mynd i'n rhoi cwbl o ligeiron. Lovely. Mae'n ffyrc yn barod gen i ni. A dyn. A lwcus. O, mae dy ffordd di'n barod.